Azul akk fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Ur ken-yuɣ wara widak i d-ṭṭafaren si yal tama. Labas, tgerrzem kunwi. Yennayer amerbuḥ, yennayer aseɛdi. A wi yeẓran kullec teččam di yennayer-agi. Ad t-ilexlexem akk seksu bu sebɛa isufar, la, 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 la. Nɛawen kul yiwen d acu i yessewway di yennayer. Nekkni, l'exemple, axxam-nneɣ, neɣ yemma, ha-t-a ad d-hedreɣ ɣef uxxam-nneɣ, axxam n baba d yemma, ha-t-a, sans Obama, ffɣen igucen d rrbaṭ, akka, wakken-nni, ur yi-d-qqarem-nni akka, maca kan akka. Nekkni di yennayer nḥemmel ad nezlu ayaziḍ n Leqbayel. Ha-t-a, ma trebbaḍ-it, trebbaḍ-it, sinon ad t-id-taɣeḍ, bien sûr, uẓam di tuddar, aṭas n tlawin yettrebbin iyuzaḍ et tout. Et du coup, ad nezlu ayaziḍ n Leqbayel, u nxeddem-d seksu s lmerqa n llubyan, llubya tacebḥant, llubya m leɛyun. Ma tesɛiḍ llubya m leɛyun, d llubya m leɛyun beaucoup plus, sinon ad tesxedmeḍ llubya-nni nniḍen akkagi tacebḥant, mais beaucoup plus ilaq llubya m leɛyun. Ass-agi-na ad d-ssewweɣ chiflur. Ggaɣ chiflur, il y a quelques jours, ma d-kkreɣ qqareɣ ad ssewweɣ, ad ssewweɣ, mais ma akken teẓram, surfet-iyi ḥawleɣ awal, ma akken teẓram, tellement bdiɣ le lissage et tout, wid ur yeẓrin ara. Donc xedmeɣ une formation et tout, et tout, tatati, tatata. Donc, en ce moment, xedmeɣ le lissage. Donc, ssmana-agi tella chargée ciṭuḥ, lḥemdullah, ya Sidi Ṛebbi. Et du coup, taciflurt-iw abandonniɣ-tt, abandonniɣ-tt, abandonniɣ-tt. Du coup, ass-agi-na ad tt-id-ssewweɣ, ad tt-id-swejdeɣ, mačči d asewwi kan akkagi-na menwala, ad tt-id-xedmeɣ chiflur s la béchamel, akken i tt-issewway jeddi, ad t-irḥem Ṛebbi, ur yi-d-tetteffeɣ ara am tinna n jeddi, ad t-irḥem Ṛebbi. Mais ak-yeqqar akken i d asmekti. Parce que jeddi, ad t-irḥem Ṛebbi, yella d akuizini dagi di Fransa et tout. Après, voilà, yessewway aṭas, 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 aṭas. Après, même mi d-yeffeɣ la retraite, yejmeɛ-d ar tmurt akka, akka. Iḥemmel ad iseww, et surtout chiflur. Et chiflur d wnat d lkrumb. S la béchamel akken yebɣu xemmen-t-id. Akken yebɣu ixemm-it-id wayeḍ, ur d-yetteffeɣ ara am chiflur n jeddi neɣ la béchamel n jeddi. Acu akken tura? Kis-qqaren, المهم, hedreɣ aṭas, surfet-iyi, ad refdeɣ iɣsan-is s ṛṛeḥma. Akk widak yemmuten, ad ten-irḥem Ṛebbi. Akka qqar akken tagi d ddunit, ass-a nella, ksir azekka ur neẓri wara, a wi yufan kan ad d-yeǧǧ isem-is, u ad d-yeǧǧ amkan-is d azedgan. Ha-t-a. Donc, ddut-d yid-i, ad wen-d-sekneɣ amek i d-issewway jeddi chiflur. Ha-t-a, chiflur s la béchamel, la béchamel-ines yesɛa ciṭuḥ akkagi, yeɛni ki-d leḥwayeǧ, mačči la béchamel normal kan. Ddut-d yid-i. En même temps, ad awen-d-sekneɣ belli xedmeɣ isem-is akken tura ifelfel azeggaɣ et tout, ad t-id-cewweɣ normal. Vu que ceɛleɣ lkuca, après ad rreɣ, ki qqaren akken tura la béchamel. Donc, nniɣ-as iba fiḥel ma ddmeɣ-d air fryer-ina i wakken akka ad d-cewweɣ tifelfel, nniɣ-as ad xedmeɣ kan direct ar lfur ad d-icwu ifelfel azeggaɣ. T-id-xedmeɣ am akka, t-id-xedmeɣ akken ussan-agi-na. Donc, ad t-cewweɣ, après, ad t-ǧǧeɣ ad ires, mi ires, ad t-gezmeɣ et tout. Sxedmeɣ cwiṭ n ukesbar d maɛdnus, ad ten-gezmeɣ, cwiṭ n ticcert, cwiṭ lvinaigre, ciṭuḥ n zzit uzemmur, yetteffeɣ-d yecki-t d aẓidan bla ṭumaṭic, bla. Yan argaz wa iḥemmel-it aṭas, aṭas. U ad d-rnuɣ daɣen akka-d les fonds de quiche, les fonds de quiche, ad xedmeɣ les fonds de quiche, timecṭaṭaḥin ad ten-xedmeɣ ar daxel n ufrijider, ar daxel n congélateur, parce que ttɛawanen-iyi aṭas, aṭas, labeɛda mi ara qqimeɣ akka ɛyiɣ neɣ akka neɣ akka, ad ddmeɣ sin les fonds de quiche, ad sen-xedmeɣ cwiṭ n ṭun, cwiṭ n tmellalt, tmellalt akka d acu ad sen-xedmeɣ rapide, ad sen-xedmeɣ akka ar daxel n lfur, dqiqa ad d-wwen ttwenniɛen, ad surtout ma sɛiɣ la soupe, sɛiɣ akka, sɛiɣ akka, donc ttafeɣ-ten. Bla leɛḍil, ddut-d yid-i, ih. Di tazwara, bien sûr, chiflur-nni nettoyiɣ-t akkit, xedmeɣ-d akkit kan akka-ina, ilɣan-ina akkit, srekmeɣ-ten daxel n waman, xedmeɣ-asen ciṭṭaḥ n lxel akked lemleḥ. Lxel-nni as-nesneqs ciṭṭaḥ les gaz-nni akkit i yesɛa, akken akka ma t-nečč ur ɣ-ittḍurru wara mliḥ deg uɛebbaḍ-nneɣ. Donc, srekmeɣ-t mi yerkem akkit, donc, ur t-sgwareɣ ma yelɣuɣi akkit. Ǧǧiɣ-t akken iṭṭef akk iman-is, syin zazedgeɣ-t, ǧǧiɣ-t ad yismiḍ. Dagina ad swejdeɣ la béchamel. La béchamel-agi, amek i tt-turim akka, xedmeɣ-tt-id s zzit, zzit n Sungo. Donc, qaseɣ kan s wallen, d ayagi s diri, nekkini ttqisiɣ s wallen, ur sɛiɣ ara lmizan. Donc, rniɣ-as snat tjeɣlin n lfarina. Syin rniɣ-as ayefki. Donc, ami t-ḥerkeɣ akkit mliḥ, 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 rniɣ-as ayefki daɣen lqis kan. Iwakken kan ad fkeɣ ciṭṭaḥ n lqis, zzit à peu près xedmeɣ-as azal n rebɛa tjeɣlin, lfarina xedmeɣ-as akka zdat n snat tjeɣlin. Rniɣ-as ayefki. Donc, voilà, ḥerkeɣ-ten s unẓari alammi i jemden. Donc, la béchamel-ina ḥwaǧeɣ-tt ad tili ciṭṭuḥ légère, ur ilaq ara ad tili Ilaq ara tt-iniḍ ẓẓayen akken mliḥ mliḥ, syin mi tewjed, rniɣ-as ciṭ ifelfel aberkan, lemleḥ, la noix de muscade, rriɣ-tt di rrif. Dagina, ddmeɣ-d aḍebsi-agi-nni iruḥen akka lkuca, dehneɣ-t s zzit uzemmur. S zzit uzemmur. Syin xemmeɣ-as ar daxel-ina chou-fleur, donc skerfjeɣ-t akk akkin ciṭuḥ. Dagi la béchamel-agi-na, rniɣ snat tmellalin. Donc ḥerkeɣ-tent rapide rapide akka i wakken ur ttewwant ara daxel-ina. Ḥerkeɣ-tent akk bien deg la béchamel-ina. Syin ad s-tt-zuzreɣ sufella, sufella-yin akkit n chou-fleur-ina. Vraiment, itteffeɣ-d ay ack-it, itteffeɣ-d d axfifan, yesɛa le goût, ur ẓriɣ amek wen-t-id-sfehmeɣ. Neɣ d nekkini xaṭer ḥemmleɣ tagi hna daɣen i k-id ttwaliɣ-t ay ack-it, d aẓidan, d axfifan. U yesmekti-yi-d toujours jeddi, ad t-yerḥem Rebbi. Ccfawat n temẓi, akken i neqqar akkenni. Syin xemmeɣ-t ar daxel n lkuca. Ǧǧiɣ-t ad yeggu dagina, lfarina-yagina, ssafayeɣ-tt-id. Donc dagina, ad d-qisseɣ 500 grammes arḍel n lfarina, i wakken ad swejdeɣ la pâte i les quiches, am akken i d awen-d-nniɣ, ggareɣ-tent daxel au congélateur. Akka, mi tent-ḥwaǧeɣ, ad tent-id-kkseɣ kan akken i tteffɣent-d vraiment ay ack-itent, yerna ttrebḥeɣ-d aṭas, aṭas n lweqt. Donc, myal azgen, l'exemple, ad d-nini sin iḥercan n lfarina s uḥric n wudi. Dagi sɛiɣ 500 grammes lfarina, rniɣ-as 250 grammes n wudi. Donc, udi-ina, ǧǧiɣ-t deg leḥmu kan n tkuzint. Syin rniɣ-as ciṭuḥ, bien sûr, lemleḥ i lfarina-nni. Rniɣ-as udi-nni, amek i tturim akkin-a, amek i xeddmeɣ akkin-a s iḍudan-iw kan akkagina, mačči d aɛrak i ten-ttɛarakeɣ. Donc, almi yexdem akk yeddukel akk wudi-nni d lfarina-nni, rniɣ-as yiwet n tmellalt, ad ẓreɣ ma tqudd. Rniɣ-as tamellalt tayeḍ, ḥerkeɣ-tt akkit kan akkin s leɛqel, amek i d awen-d-nniɣ, s ifassen-iw, d askerfej kan akka i tt-skerfjeɣ, mačči d aɛrak i tt-ttɛarakeɣ, ata, parce que tikwal ma neɣli-d gar lfarina, ad ɣ-tt-ikcem akk leɣri, ad teqqar, ur tettwenniɛ ara. Syin rniɣ-as aman, rnuɣ-as ciṭuḥ, ciṭuḥ n waman, ahat dagi ur accéléreɣ ara la vidéo, i wakken ad twalim la texture-ines, amek i tt-ttaǧǧaɣ nekkini. Ahat nekkini akkagina i tt-ḥemmleɣ. Donc, myal lɛebd, kul yiwen amek i tt-ixeddem, amek i tt-id-isewjad. Nekk sewjadeɣ-tt-id akkagina, tetteffeɣ-iyi-d ay ack-itt. Donc, dagina, jemɛeɣ-tt-id kan akkagina rapide, amek i d-twalam akkagi. Ɣummeɣ-tt, xemmeɣ-tt ar daxel deg ufrijidir. Tura ad uɣaleɣ ar les fonds de tarte-nni, les fonds de quiche, la pâte sablée normale. Donc, c'est des Action. Ma cfiɣ s acḥal akken tteddun d rebɛa rebɛa, nekk wwiɣ-d Allah ibarek 16 neɣ acḥal. Ad ig lfarina, au cas où ma telseq deg le plan de travail. Donc, la pâte-agi-nni-inu tres frigidaire, ha-t-a. D acu ad as-xedmeɣ tura? Ad tebḍu akk tikagina, ciṭ ciṭuḥ, à peu près azal ad yawi chaque lmul. Ha-t-a, ad texdem akk tiqerrisin. Kagi à peu près, tiqerrisin, ha-t-a. Nekk ur ḥemmleɣ ara la pâte-nni tazurant, ur ḥemmleɣ ara la pâte-nni ad terqiq mliḥ, mliḥ, mliḥ. Donc, atan tt-id-xedmeɣ kan akka à peu près. Ha-t-a, wac tmellalin kan akka timecṭaḥ. Donc, am akken i wen-d-nniɣ, ur tt-id-ssewwayeɣ ara ass-agi. Ad t-xedmeɣ daxel ucongélateur, akka ttejbadeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ. Parce que c'est très, très pratique, vraiment. Et yani ad tent-ǧǧeɣ daxel-agi kan. Daxel-agi kan ara tent-jemɛeɣ. Et c'est très, très pratique. Très, très pratique. Ad tent-id-jebdeɣ. Ad xedmeɣ, timsakin tura, ayen ad xedmeɣ l'appareil-nni-inu, ayen i heggaɣ, yettmassureg ɣer daxel, ad tent-xedmeɣ ɣer daxel lkuca. Tteffɣent-d ack-itent. Ha-t-a. Arḍel lfarina yessufeɣ-iyi-d 15, 15. Mi ara wezneɣ s lmizan, tteffɣent-id 16. Ass-agi xedmeɣ kan allen-iw kan i d lmizan-iw, wwet kan d rreḥ kan, ha-t-a. Donc, ha-t-a chou-fleur-nni neɣ chifleur-nni, amek i d-iffeɣ s la béchamel. Teẓram, mi d as-xedmeɣ tamellalt-nni, amek i d-teffeɣ la couleur-ines, vraiment, d asneɛneɛ. Et vraiment, tetteffeɣ-d d taxfifant, la béchamel-ina, s zzit, d taẓidant, vraiment, tesmekti-yi-d s uzemmur, tesmekti-yi-d s zik-nni, tesmekti-yi-d, ur ẓriɣ ara, en fait, c'est un sentiment inexplicable akk, mačči d akk zemreɣ ad wen-d-sfehmeɣ. Ata, muqlet-d kan ad teẓrem. bla afermaj, bla atah tilawin tzemremt ad t-id-txedmemt akkagina. Ur s-qqaremt ara ma nesɛa kullec neɣ akka neɣ akka wakken ad nexdem leḥwayeǧ, ma nesɛa wara neɣ txuṣṣ-aɣ kra, ad as-nini ur d-nxeddem ara. Il suffit juste tikwal ad nessexdem ciṭuḥ timexmuxin-nteɣ, tiqerrayin-nteɣ neɣ allaɣ-nteɣ, ad d-naf leḥwayeǧ s wacu ad tent-nrumplasi, s wacu akka, s wacu akka. I wannect-agi akk, bien sûr, tikwal ma ur nettestiw ara neɣ ur nettessi ara, ur nẓerr ara amek. Donc tikwal ilaq ad nessi wakken akka ad d-naf la solution. Tcujwaṭ neɣ tferceḍ? Taya ktib-awen-d le mode silencieux dagi, avec les vidéos. Yerna le plat préféré-inek, ha? Ḥemmleɣ chou-fleur. Mais settit. Cedneḍ flan chou-fleur. Nekk chou-fleur, mačči chou-fleur. Jda ḥemmleɣ biqas bučamel. Yettɛad zzit. La béchamel i yexdem s zzit. Ẓer mačči txuṣṣ. Txuṣṣ ciṭ n lemleḥ. Yak? Txuṣṣ ciṭ n lemleḥ, yak? C'est tout, sinon rriḥa-ines. Ḥli souvenir. D-yetteffeɣ ara, bien sûr, min jeddi à 100%, mais yetteffeɣ-d acek-it. D xfifan. Très, très bon. Très, très bon. Très, très léger. Donc, tamellalt-agi xedm-itt tɛemmed wakken ad teffeɣ la couleur-agi-na. U en même temps, tettak-as tmellalt-agi yiwen le goût, la béchamel. La béchamel-agi, surfet-iyi. C'est un flan, en vrai. C'est comme un flan, yak. Ḥact. Ẓer mačči ixuṣṣ, meɛna ixuṣṣ weɣrum. Aɣrum aquran. Fek-d ṛṛay-ik ay argaz lɛali. Hḍer-d, leɛnaya-k, ad k-ḥelleɣ. Kečč ur ḥemmel ara chou-fleur. T'en penses quoi? Qabel sna bla seṭla. Tayset yerra ccɣel, ta. Kaẓ tafarjat, tayset tafarjat. Ini tura awal. Leɛnaya-k. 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 Efk-id awal. Ur ttakka ɛeqq uzemmur. Ini-d, efk-id awal-ik. Ad ttḥellileɣ kan. Ɛeqq uzemmur. Iẓẓen s umutur. Win yebɣan lehna. Ad isum kan yaxi. Ça veut dire ma tsusmeḍ yelha. Yexdem-iyi-d akka. Ma fek-d awal-ik, bɣiɣ ad tefkeḍ awal-ik, ur ḥemmleɣ ara chou-fleur. Leɛnaya-k, muqel-d ḥlik ttḥellileɣ, ttaḍsan fell-i. Ttinin argaz-is akk ur s-ifki wara lqima, ha, thedder weḥd-s. C'est pas bien. Aha kan. Aha kan lqima. Ilha, ilha, cekk. En tant que lɛebd iḥemmel chou-fleur. Tetteɣ kan bessif akka tura. Kan ilha. France, chou-fleur. Cuk, cuk. Ad teḍḍef la soupe tura mi tleɛleɛ. La soupe-nni deg seg-nni netta, acu tessexdmeḍ akk la soupe-agi? Acek-itt, acek-itt, acek-itt. Tellement tuɣal d leflun. Ta chou-fleur xaṭer ur tḥemmleḍ ara, tɛerfeḍ-tt-id zeɛma. Ečč neɣ kker. Awi-d akka deg ɛeqqa uzemmur ɣef yiman-iw ad ččeɣ. Ta testeḥteḥ, yestit yal ccɣel. Ḥuzaɣ la reconnaissance, eh. Xaṭer ẓriɣ belli akka ɣas ugar d apra d-afeɣ lepla-ina ifuk. Chou-fleur neɣ lukremb daɣen ixeddem-it-id akkagi. Excellent. Send résultat. Akka. S waya, wwḍeɣ-d ar taggara n tvidyut n wass-agi-nneɣ. Ssarameɣ teɛǧeb-awen, tella akk di lxaṭer-nwen. Ma yella teɛǧeb-awen, ur tettut ara ad tḥemmlem, ad teǧǧem akumantir abaḥan, amelḥan, ur tettut ara ad d-tinim s wansa i d-teṭṭafarem. Qqimet di lehna lxir, ay at lxir.